ራክ ሲሮስ ሮቨር ይባሉ እዞም ናይ ገዛ ጽሬት ሰርሑ ሮቦታት ካብ ዝመሃዙ መቸም ሓድሽ ነገር አይኮነን እዚ ሮቦት ዝግን ነቲ ኣብ ዓለም ዘሎ ሮቦታት ናይ ገዛ ዕንቅፋታት ወይ ከዓ መሳልል ሰገረ ኣብ ሰጥ ዝበለ ጎላጉል ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ መሳልል ውን ከይተዓንቀፈ ናይ ጽሬት ስራሕ ንኸሳልጥ ተባሂሉ ዝተመሃዘ ድንቂ ሮቦት እዩ መብዛሕቶም ሮቦታት መሳልል ምስራይ ደው እዮም ዝብሉ እዚ ግን መሳልል ምስራይ እግሪ የውጽሞ ባዕሉ ተረጊጹ እናደየበ ንኹሉ ደርብታት ገዛ ክጽሪ ይኽእል እዚ ፈጠራ እዚ ሮቦታት ካብ ዝተወሰነ ቦታ ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ዝኾነ ቦታ ክሰርሑ ከም ዝኽእሉ ዘርኢ ናይ ኢንጂነሪንግ ተኣምር እዩ This is the world's first robot vacuum with legs. Check these things out. They bend. They allow the robots to reach new heights, literally. So yes, it can control them independently. It has AI built in to help it process the environment. And by controlling them independently, it can navigate over obstacles. It can lift itself up and around. But more importantly, it can use these legs to climb.